Please subscribe Vishwas Easy Learning channel and press bell Welcome icon. friends in our famous channel Vishwas Easy Learning. Last session we have learned up to the preposition, which was the parts of speech. Now in this session we are going to learn the conjunction. Conjunction means ubhyanvi avyay. So how we learn this conjunction in easy and simple technique? Ubhyanvi avyay. A word used to join sentence, phrases and words is called conjunction or sentence connector. Which word join two different sentence, these are called conjunction or sentence connector also. So which are the conjunction? So first one is indicating cause and effect, means कारणे आणि परिणाम दर्शवण्यासाठी जे कंजक्शन्स यूज केले जातात, जे उभयान्वयी अव्यय यूज केले जातात, त्यामध्ये कोणकोणते आहेत? फर्स्ट ऑफ ऑल सो मीन्स म्हणून, देअरफॉर मीन्स ऑल्सो म्हणून, ॲज अ रिझल्ट मीन्स परिणामी, हेन्स मीन्स देखील, हे अदरवाइज अन्यथा, बिकॉज कारण, दॅट मीन्स की. these are the conjunctions. So first of all we see the first conjunction, so or therefore. Both are conjunction but the meaning of both conjunctions are same, म्हणून. So how we use in our sentence? So first example is his father had seen him smoking, therefore or so he was punished by his father. The meaning of this sentence is his father had seen him smoking. त्याच्या वडिलांनी त्याला धूम्रपान करते वेळेस किंवा सिगारेट ओढते वेळेस बघितला, म्हणून he was punished by his father, म्हणून त्याला त्याच्या वडिलांकडून जोरदार मार देण्यात आला किंवा त्याच्या वडिलांनी त्याला जोरदार मारले. सेकंड एक्झाम्पल, he delayed to leave his home, so he missed his train. What is the meaning of this sentence? He delayed to leave his home, म्हणजे त्याला घरून निघायला उशीर झाला म्हणून त्याची ट्रेन निघून गेली किंवा त्याची ट्रेन पास झाली. नाउ नेक्स्ट कंजक्शन इज बिकॉज. द मिनिंग ऑफ बिकॉज इज कारण. सो लुक एट दिस सेंटेंस. सो when do we use because? So first example, he could not pay his fees because he had no money. The meaning of this sentence is he could not pay his fees. तो त्याची शाळेची फी भरू शकला नाही कारण because he had no money, कारण त्याच्याजवळ पैसे नव्हते. किंवा असं देखील आपल्याला म्हणता येईल की त्याच्याजवळ पैसे नसल्यामुळे तो शाळेची फी भरू शकला नाही. Now second example, he failed in the examination because he did not study hard. तो परीक्षेमध्ये नापास झाला, अनुत्तीर्ण झाला, बिकॉज कारण he did not study hard, त्याने पुरेसा अभ्यास केला नाही किंवा अधिक परिश्रम घेतले नाही. So these are the connectors of because. Now next conjunction is as a result or so that. The meaning of as a result means parinami and meaning of so that means itka ki. So how do we use this as a result and so that in sentence as a connectors? So look at this sentence. First sentence or first example is doctor did not reach there on time, as a result patient died. Doctor did not reach there on time, as a result patient died. Means डॉक्टर वेळेवर पोहोचू शकले नाही, त्यामुळे काय झालं, परिणामी रुग्ण दगावला किंवा रुग्ण मरण पावला. डॉक्टर वेळेवर पोहोचू न शकल्यामुळे रुग्ण दगावला. नाउ सेकंड एक्झाम्पल, शी वॉज सिंगिंग सो स्वीट दॅट वी स्टॉप टू लिसन. She was singing so sweetly, so sweet that we stopped to listen. ती एवढ्या सुंदरतेने किंवा मधुर आवाजात गात होती की आम्ही तिचं गाणं ऐकण्यासाठी थांबलो. So here is so and that. So that means इतका की.
ती इतक्या सुरेल आवाजात गात होती की आम्ही तिचं गाणं ऐकण्यासाठी थांबलो. नाउ थर्ड एक्झाम्पल इज ही वॉज फाउंड कॉपिंग. ॲज अ रिझल्ट हिज पेपर वॉज कॅन्सल्ड. ही वॉज फाउंड कॉपिंग. तो नकल करताना सापडला गेला आणि त्याचा परिणाम असा झाला की तो त्याचा पेपर कॅन्सल करावा लागला किंवा रद्द करावा लागला. सो दीज आर दी कनेक्टर्स, सेंटेन्स कनेक्टर्स, दीज आर दी कंजंक्शन्स and we learn these conjunctions and its use very well with the help of these examples. I hope that you could understood this sentence and conjunctions very well. Look at the next conjunction. Next conjunction is otherwise, or else. Otherwise means अन्यथा, or means किंवा आणि else means शिवाय. How do we use these conjunctions in sentence? So look at some examples. First example is work hard else you will not succeed. कठीण परिश्रम कर, मेहनत घे, त्याशिवाय तुला यश मिळणार नाही. Next example, follow my advice otherwise you will fall in danger. माझा सल्ला मान किंवा माझा सल्ला ऐक, otherwise you will fall in danger. अन्यथा तू संकटात सापडशील. Now third example, return my pocket or I shall complain you to police station. माझं पॉकेट परत कर अन्यथा I shall complain you to police station. अन्यथा मी तुझी तक्रार पोलीस स्टेशन मध्ये करणार. Means here or is conjunction, here otherwise is conjunction, and here else is conjunction. Now fourth example, come with me or stay safe at home. माझ्या सोबत ये किंवा stay safe at home किंवा घरीच सुरक्षित राहा. So these are the connectors otherwise, or and else, and these are the examples of these conjunctions. Now next type of conjunction is indicating time relation. Means which conjunction used to show the time relation, these are called time collectors. So which are they? So first one is at last, second just then, third meanwhile, next then, next after, next before, next when, and next while. These are the time relations, or these are the time connectors conjunctions. Now using at last means सरते शेवटी or अंतिमता. Which are these examples related with at last? First example is he failed many times in achieving goals. At last he got success. तो बऱ्याच प्रयत्नामध्ये काय झाला, अयशस्वी झाला. ॲट लास्ट सरते शेवटी त्याला यश मिळालं. ही फेल्ड मेनी टाइम्स इन अचिव्हिंग गोल्स म्हणजे ध्येय साध्य करताना तो बरेच वेळा अपयशी ठरला, परंतु ध्येय न सोडल्यामुळे किंवा प्रयत्न न सोडल्यामुळे सरते शेवटी त्याला यश मिळाले. नाउ सेकंड एक्झाम्पल, students did not listen teacher, at last he punished them. Student did not listen teacher, विद्यार्थ्यांनी शिक्षकांचं ऐकलं नाही. अंतिमतः he punished them, शेवटी शिक्षकांनी विद्यार्थ्यांना शिक्षा केली. Now using just them or meanwhile. So for example, here is just then, sorry, not just them, just then, tatshani, or meanwhile means also tatshani. So how we use just then and meanwhile in this sentence? So first example is an accident occurred at 8 am. Meanwhile police arrived at site. एक अपघात सकाळी 8 वाजता घडला आणि तत्क्षणी पोलीस त्या ठिकाणी त्या घटनास्थळी हजर झाले. सेकंड एक्झाम्पल, अकबर ऑर्डर्ड अ फ्रेश मील जस्ट देन or meanwhile
courtier came there with an ominous news. अकबर ऑर्डर अ फ्रेश मील, म्हणजे अकबरने नुकतीच काय केले की जेवणाची ऑर्डर दिली किंवा जेवणासाठी आदेश दिला दुपारच्या जेवणाचा. आणि जस्ट दिन तत्क्षणी दरबारामध्ये एक सेवक ओमनियस मीन्स अशुभ बातमी घेऊन आला. सो दीज आर दी युजिंग ऑफ कंजक्शन्स in particular sentence. Students, you know the function of conjunction. Conjunction is used to join to word or to sentence. Now we are going to see use of subordinate conjunction. If there are two sentences, then first one is main sentence and second one is subordinate sentence. So when a conjunction is used to join two sentence, that sentence and that conjunction is called subordinate conjunction. So which are these subordinate conjunctions? Let us see. First one is who. So when we use who in that sentence, so if we take some examples, so you can understand easily. If first sentence and second sentence start with he or she or they, then remove he or she or they and use who conjunction. So look at this sentence. Vivek Shahane is my friend. He lives in this colony. विवेक शहाणे माझा मित्र आहे, तो आमच्या कॉलनीत राहतो किंवा ह्या कॉलनीत राहतो, ह्या वसाहतीत राहतो. हाऊ वी जॉइन दिस टू सेंटेन्स विथ द हेल्प ऑफ हू? सी, विवेक शहाणे इज माय फ्रेंड हू लिव्स इन दिस कॉलनी. विवेक शहाणे माझा मित्र आहे जो या वसाहतीमध्ये या कॉलनीमध्ये राहतो. नाउ सेकंड एक्झाम्पल्स. See these two sentences. Sweetie is good girl. Full stop. Second sentence. She follows her father's advice. We have referred that if second sentence start with he or she or they, remove that she or he and they and use who conjunction. So Sweetie is good girl. ती चांगली मुलगी आहे. She follows her father's advice. ती तिच्या वडिलांचं अनुकरण करते किंवा तिच्या वडिलांचं म्हणणं ऐकते. How we join these two sentences? Sweetie is a good girl who follows her father's advice. Sweetie ही एक चांगली मुलगी आहे जी तिच्या वडिलांचा सल्ला ऐकते. Now next subordinate conjunction is whose. When do we use whose? So same sentence will be there and in second sentence there will be his or her or their. So remove his or her or their and use whose instead of that pronoun. So when we see some examples related with these, we can understand easily. First example is principal turned out 5 boys from the school. And second sentence, their performance had not been very good. Principal ni शाळेतून 5 विद्यार्थ्यांना काढून टाकलं. त्या विद्यार्थ्यांचं त्या विद्यार्थ्यांची प्रगती चांगली नव्हती म्हणून त्या विद्यार्थ्यांना शाळेतून त्या मुलांना शाळेतून काढून टाकलं. सो हाऊ वी यूज दिस सेंटेन्स युजिंग हुज? प्रिन्सिपल टर्न्ड आउट 5 बॉयज फ्रॉम द स्कूल हुज परफॉर्मन्स हॅड नॉट बीन. लेट अस स्टडी द नेक्स्ट कंजक्शन, that is whom. So when we use whom, so if there are two sentences and if in second sentence there will be him or her or them, so remove him or her or them and use whom. So how we use this whom? So look at this sentence. This is a man, and second sentence, I met him yesterday. So first sentence write down as it is. This is a man, and next sentence join with whom I met yesterday. Remove him there. Remove him. This is a man whom I met yesterday. हाच तो माणूस आहे ज्याला मी काल भेटलो. Now second example. First sentence is I met my friend. And second sentence, I gave him a book. Now how we join this sentence with the help of whom?
I met my friend whom I gave a book. मी माझ्या मित्राला भेटलो ज्याला मी पुस्तक दिलं. Now next subordinate conjunction is where. How do we use where? So first of all, if there are here, there, such type of word in second sentence, remove these words and use where. So how? First example is, I took my friend to the zoo. We saw many animals there. I took my friend to the zoo. मी माझ्या मित्राला प्राणी संग्रहालयात नेलं. We saw many animals there. आम्ही तिथे पुष्कळ प्राणी बघितले. So how we join with the help of where? I took my friend to the zoo where we saw many animals and remove there. So याचा अर्थ असा होईल की मी माझ्या मित्राला प्राणी संग्रहालयात नेलं जेथे आम्ही भरपूर सारे प्राणी बघितले. नाउ सेकंड एक्झाम्पल, दिस इज व्हेरी बिग लायब्ररी. इन सेकंड सेंटेन्स, वी कॅन गेट ओल्ड बुक्स हिअर. ही एक खूप मोठं वाचनालय आहे. आपल्याला इथे जुने पुस्तकं देखील मिळू शकतात. सो हाऊ वी यूज व्हेअर इन दिस सेंटेन्स? This is a very big library where we can get old books and we have removed the here. This is म्हणजे हे एक मोठे वाचनालय आहे, मोठे ग्रंथालय आहे जेथे आपल्याला जुने पुस्तक देखील भेटू शकतात. So we have learned the conjunction whom and where with the help of these examples. I think you understood very well. So next subordinate conjunction is when. When do we use when? So when there is there is as soon as in second sentence, remove as soon as and use when. How? Let us see these examples. Birds flew away as soon as he touched the nest. म्हणजे जसं त्याने घरट्याला काय केला, स्पर्श केला, तसे पक्षी उडाले. सो हाऊ? बर्ड्स फ्ल्यू अवे व्हेन ही टच द नेस्ट. पक्षी उडून गेले जेव्हा त्यांनी घरट्याला स्पर्श केला. सो डिड यू अंडरस्टँड द यूज ऑफ व्हेन? नाउ सेकंड एक्झाम्पल, शी वॉज क्लेवर ॲज अ प्युपिल. ॲज मीन्स तेव्हापासून. शी वॉज क्लेवर म्हणजे ती विद्यार्थी दशेपासूनच काय होती, हुशार होती. सो हाऊ वी यूज व्हेन हिअर? शी वॉज क्लेवर व्हेन शी वॉज अ प्युपिल. ती जेव्हा ती विद्यार्थी दशेत होती तेव्हाच हुशार होती. म्हणजे विद्यार्थी दशेपासूनच ती हुशार होती. इट इज द यूज ऑफ व्हेन. नाउ नेक्स्ट कंजक्शन इज विच. व्हेन वी यूज विच, रिमूव्ह इट. सो हाऊ? See, let us see the examples. I plucked a flower, it was beautiful. Answer is, I plucked a flower which was beautiful. मी एक फूल तोडलं जे सुंदर होतं. Okay, did you understand the use of which? Now next conjunction is but. When we use but, remove though or although. Means you will find that the sentence where sentence started with though or although, at that time we use but. So first example is, though he was poor, he was honest. So how we change it? He was poor but he was honest. जरी तो गरीब होता, he was honest, तो प्रामाणिक होता. So our change sentence is, he was poor, तो गरीब होता, परंतु he was honest, परंतु तो प्रामाणिक देखील होता. नाउ सेकंड सेंटेन्स, दो शी इज रिच, शी इज हंबल. जरी ती श्रीमंत आहे, शी इज हंबल, ती नम्र आहे. सो हाऊ इज आन्सर? शी इज रिच बट शी इज हंबल. ती श्रीमंत आहे परंतु ती नम्र देखील आहे. सो आय थिंक all the types of conjunction and its use you learn very well in this session. So don't miss to subscribe our channel and get more and more knowledge with
easily.